teman-teman, kali ini saya akan berbincang-bincang mengenai pariwisata nih teman-teman. Nah, bagi kalian yang hobinya traveling atau camping, nah apalagi buat kalian yang pencinta alam, kalian wajib banget datang ke tempat yang satu ini. Nah, tempat apa ya? Penasaran nggak? Penasaran nggak? Penasaran lah, masa enggak? Tempat ini adalah salah satu tempat yang sangat rekomen banget nih, karena ini adalah tempat camping yang letaknya di kaki Gunung Merbabu. Di sana kalian bisa melihat dengan jelas view Gunung Merapi, Gunung Sindoro Sumbing, dan perbukitan di kota Jogja. Nah teman-teman, kalian pasti kepo banget kan gimana sih tempatnya? Nah buat kalian yang kepo, kalian wajib banget ngelihat video yang satu ini ya. Cause I know when I wake, I will have to slip away. And when the daylight comes, I'll have to go. But tonight I'm gonna hold you so close. Cause in the daylight we'll be on our own. But tonight I need to hold you so close. Nah, kurang nggak? Kurang nggak? Kurang lah, masa enggak? Nih, kita lihat foto berikut ini ya. Nah, tempat camp ini berada di Desa Gerintingan, Lencoh, Selo, Boyolali. Bagi kalian yang ingin tahu lebih dalam camp ini, kalian bisa buka IG berikut ini. Nah, di sini saya sudah bersama narasumber saya. Beliau ini adalah salah satu pengurus dari camping ground Merbabu tersebut. Nah, Mbak, silakan perkenalkan diri Mbak terlebih dahulu. Baik, perkenalkan, nama saya Ulfa Dewi Karisa. Di sini saya salah satu anggota dari pengurus camping ground Merbabu. Nah, Mbak, lanjut langsung saja ke pertanyaannya. Mbak, apa saja sih yang terdapat di tempat wisata ini dan fasilitas apa yang bisa digunakan wisatawan di tempat ini? Untuk lokasinya ini kita menyediakan yang namanya camping ground Merbabu, yaitu untuk camp-camp biasa. Kemudian untuk fasilitas yang ada di sini yaitu sudah ada toilet, musola, listrik, dan juga jasa ojek. Kemudian juga ada paket wifi jika pengunjungnya tidak mempunyai sinyal di sini, karena memang di sini itu tempatnya adalah pegunungan. Nah, selanjutnya, kapan saja sih Mbak tempat ini biasa sepi dan ramai dikunjungi oleh pengunjung? Kalau untuk sepi biasanya itu di hari Senin sampai Jumat, karena biasanya mereka masih sibuk dengan sekolah atau kuliah. Kemudian kalau weekend itu memang di sini itu ramai karena mungkin mereka menikmati masa liburnya. Nah Mbak, selanjutnya bagaimana cara pengunjung memesan tiket dan berapa harga yang diperlukan untuk ngecamp di camping ground Merbabu tersebut? Untuk cara pemesanan tiket itu dengan cara menggunakan email yang sudah tertera di dalam bio Instagram kami. Kemudian untuk HTM per orangnya itu adalah 10.000, itu di luar dari sewa tenda atau sewa matras dan sewa kompor atau lainnya. Itu juga termasuk di luar dari harga ojek. Nah Mbak, siapa sih yang bertanggung jawab dalam pemasaran wisata camping ground Merbabu ini? Untuk yang bertanggung jawab di sini, karena dari camping ground sendiri itu yang mengelola adalah Karang Taruna, itu yang bertanggung jawab adalah ketua dan PPH-nya. Nah Mbak, apa saja strategi pemasaran di camping ground Merbabu saat ini? Untuk strategi pemasarannya, kita menggunakan media sosial yang dimana anak muda sekarang itu sering menggunakan media sosial, yaitu melalui Facebook, Instagram, dan WA. Seberapa penting sih Mbak media dalam pemasaran? Menurut kami media itu sangat penting dikarenakan seperti yang kita lihat, mulai dari anak, orang dewasa, dan orang tua itu mereka selalu menggunakan media sosial untuk mencari informasi, karena memang untuk di media sosial ini informasinya memang lebih menyeluruh dan luas. Nah Mbak, bagaimana hasil dari pemasaran tersebut? Untuk hasil dari pemasaran itu sangat efektif sekali, karena ternyata dengan cara menggunakan media sosial itu mereka mencari tahunya itu lebih mudah. Jadi untuk strategi yang kami pilih itu sudah efektif. Nah Mbak, di kota ini kan udah banyak banget wisata nih Mbak. Nah bagaimana cara tim Anda menghadapi persaingan dari wisata camping yang sudah ada? Dari tim kami sendiri, cara untuk
mengatasi persaingan, yaitu dengan cara kita selalu memperhatikan strategi-strategi dari wisata yang lain yang belum ada. Misal strategi di sana itu belum ada, nah kami selalu mencoba dengan hal-hal yang baru agar pengunjung yang mau datang itu lebih tertarik kepada tim kami atau tempat wisata kami. Nah Mbak, terima kasih ya Mbak, semoga ini bisa menginspirasi masyarakat mungkin bagi mereka yang ingin mendirikan wisata nih. Makasih ya Mbak atas jawabannya. Iya Mbak. Cukup sekian bincang-bincang kami hari ini, terima kasih, see you, bye-bye.